Dosini Kabashe kancele kamkhona Dikalung dose Unwila Bonangasomthonyama Didinto ngathi inkosi mntwini ngoba inkosi ngokwayo Sure. Ay singena ngayo ke le TV. Bedini qelele dathi dinabo Molweni igama nguVuyo kaZumbula uDosini sikutsolo namhlanje kwilali yasemdantsane kuGoqwana singodosini sizokwamkela umakoti omhle umakoti othandekayo umakoti wobhayi wokhetshe siyabulela kakhulu Manibulise namhlanje apha kwaDosini samkela umakoti ngoZumbula apha efemelini ufikile ke nefamily yakhe samthatha sombeka kwendlu yakhe esimnika yona apha ekhaya kulapho sincumbisela khona ukuze asiwe endlini enkulu sizokwenza utsiki kukwamkelwa kwamakoti edityaniswa nabantu balapha ekhaya ngokwesiko lesimpondomise uwamkelwe ke ngegusha aphinde amkelwe ngegusha lekatsiki izawuthi ixhelwe kuthathwe inyongo agalelwe yona ngutata walapha ekhaya omdala okanye lo muntu uzochongwa ke ngotata amamkele emgalela ekhusini inyongo ngokusesikweni emva koko aqhubeke ayalwe ngomama endlini enkulu uDosini uVulisango uMolosi apha kuQumbu embelebeleni
kusekhaya apha kwaZungula, kwaDosini, kuTsolo eGoqwane. Ngoku sifikelwe zindwendwe. Siqale safikelwa inkosi yaseMpumalanga, inkosi yakwaMabhoko. Sibuya safikelwa yikumkani yamaHlubi, ukumkani uLangalibalele wesibini. Ngoku samkela isipho sabantakwethu amancitshane afike asiphathela inkomo engaqali. Uncitshana ongumphathi wenkonzo yamapostile apho kucawa khona apha ekhaya ubesiphile naye ezakhe izipho ezihamba nayo nenkomo, kodwa amancitshane abantakwabo baphinde bezisenye inkomo. Besisamkela ke bona, sibulela ke neso sipho. Camagu, ukwenje ukuthi nje singamancitshana thina size kwakumanye amampondomise njengamampondomise. Ukusingenayo ke apha bikukufika kwethu, sifika ke kwikhaya lethu size kulo msebenzi ulapha, umsebenzi omhle womtshato. Nathi ke xa kutshatwa kwaDosini, nathi singamancitshana siyavakalela ngoba oodosini bayindlu enkulu yasemampondomiseni. Yonke into ebanga kuba sibe silapha, kangangoba ukuza kwethu apha size sixhobile ukuthi masize sizoncedisa umsebenzi wenziwa apha ekhaya, futhi sizoncedisa nje amadosini aqhela ukwenza njalo nawo xa efika phaa kuthi esiza nezinto, sinemicimbi ekumela kulolu hlobo. Yinyaniso emsulwa ke into yokokuba siyaxhasana, siyathandana, singabantu abanye. Yiyo ke into ibanga uba usibone singena apha, kungena amampondomise emzini wasemampondomiseni. Iphubese limdakela gcobe eqawukeni mampondweni, iphubese limdakela gcobe iqhakanqula amakhoyikhoyi, iphubese limdakela gcobe inyanda kaNtshontela, iphubese limdakela gcobe ikoza kaMhlonto, iphubese limdakela gcoba kwaTshaka kaZulu. Jonga isizwe sombo nomqesibe bakhala ondlebe ezikhanya ilanga banxakama, balila ngaphetsha kolwandle Ngilane kwaHlokoma. Bathi igazi likaMantyi waMilton Hope lichithekile, ugetyengwe watyakatywa ngumdaka omnyama ongefa sebukamkhahlela phezu kwehlathi isule nkama. Ngaphantsi kwentaba sigogo yesizwe samampondomise angazange avuma uba ikoloni yaseBritane. Jonga isizwe! Umshado yindalo kaNkulunkulu, isintu naso siyindalo kaNkulunkulu. Zombili lezo zinto ziyahambisana, ngoba nobuKristu lobu esibubona ke thina abuzange ochitha isintu, ngoba noJesu uthi akazange ochitha amasiko, kodwa uzowagcwalisa. Ngamanye amazwi uzowagcwalisa ngokuthi isintu sibe noxolo. Lithi isiko noba linjani labantu, kodwa lakhe uxolo ngaphakathi kwabantu, ngoba uma uxolo lingekho ngaphakathi kwabantu nesiko lwabo aligcwalanga. Inkonzo ke ingena lapho ukuthi igcwalise isintu ngoxolo, ukwenzela ukuthi kungabikho zinto ezenziwa ngabantu ngamasiko abo ezingadali xolo ngaphakathi kwabantu bakaJehova. Manje ke amasiko abantu nobuKristu, lezo zinto ziyahambelana. Ngamanye amazwi ukuhlonipha isintu, ukuhlonipha uNkulunkulu. Kungako uNkulunkulu ethi bekuyihlononyoko ukuze imihla yakho yande, ngoba manje umbeka uyihlononyoko ngemithetho akunikeze yona yena umzali. Uma ugcine lo mithetho uhloniphe uNkulunkulu, ngoba ugcine umthetho kaNkulunkulu ngokuhlonipha abazali. Umshado ke nesonto, zonke lezo zinto ziyahambelana. Siwelele, umakoti ngowethu,
siwelele siyavuma uzosifundisa ama-business plan siyavuma uzosithatha sinike umsebenzi siyavuma uzofunda thole masters siyavuma isiwelele siwelele siyavuma uzosifundisa ama-business plan siyavuma uzosithatha sinike umsebenzi siyavuma uzofunda thole masters siyavuma isiwelele siwelele siyavuma umakoti ngowethu siyavuma ngowethu ngempela siyavuma uzosifundisa ama-business plan siyavuma isiwelele siwelele siyavuma akho nto ibaluleke njengotsiki. Lo tsiki ubaluleke nangaphezulu kwezi zinto zenziwayo siye sicinga uba zibalulekile, ezi zoba kunxitywa iilokhwe ezimhlophe kudikizela okuthweni. Ngokwasesintwini nangokwasesiXhoseni utsiki ngowona mtshato. Noba ngoku kungathiwa makugodukwe sigqibile, sawuqiniseka uba kutshatwe. Noba sowuye ekhothi nitshatile kuyabuza uba wenziwani utsiki. Ewe, kwalotyolwa, ewe, umtshato ukhona. Noba sekungasekho certificate esisayiniweyo, omnye unesertificate esisayiniweyo, utsiki lowa isignature leya yenziwayo katsiki, kuyasayinwa phaa kutsiki. Yiyo le nto kubizwa oomama abatshatileyo okokuba bazokuyala lo mntwana bathethe naye, ngoba umfazi wakhiwa ngabanye abafazi, akho mfazi wakhiwa ngamantombazana. Noba kuthiwa afunde kangakanani loo mantombazana akanokwazi umakha wona omnye umfazi. Abantu abebeke begqitha kule nto ngabo kufuneka bacebise bathethe uba yintoni le nto ngumfazi, befundisa lo ungena ebufazini. So ngalo manye amagama ke sibulela loo nto yokokuba kukhona ke abomama bazawufika apha bafike bathethe nalo mntana. Yiyo le nto sivele sayekela kubo uba bawuqhuba umcimbi. Sikhona ke nezinye into ezenziwayo zokuthanjiswa kwakhe njalo njalo. Into engenamsebenzi leya xa uyijongile uthi what if ayenziwanga, what if significance yayo. Ngokwasesintwini nangokwa-Afrika ezi zinto zibalulekile ngoba sisuke emoyeni, sisuka eAfrika, sakhiwe ngomhlaba waseAfrika. So ngamanye amagama kuyanyanzeleka ukuba kubekho izinto ezibalulekileyo kuthi. UDosi uyigqibile xa ethi umtshato uphelile ngoku xa kugqitywe emsiko. Utsiki yinto yokumilisela umfazi okanye umakoti kuloo mzi atshatele kuwo okanye endele kuwo, umendo opheleleyo odlula nalo thina siwuthandayo wephepha lakwamandla okanye lakwa-Home Affairs. Ukuba kwenziwe
enkosikazini apha ekhaya lento yenziwayo mfokazungula Vuyo ugqityiwe ukwendiselwa ngabakhozi bethu ungumkhwenyana ngokupheleleyo. Umakoti uMabhayi ngumfazi ngokupheleleyo walapha kwaDosini. Ezinye izinto seyilulonwabo nje kuba xa kufika umuntu omtsha kuyonwatywa emzini. Azinayo intsingiselo edlula lento yale gusha niyibambe apha ijonge phaa kuye. Ndithanda nangale nto indlela niyenze ngayo. Uthi noba sekunzima kukho iingxaki ezikhoyo uqalwe kubuzwe uba ungumfazi na. Athi bathi ungumfazi uthiwe wayimenzelwe notsiki. Ube ke kwathiwa wayimenzelwe utsiki kuthiwa ke ugqityiwe ngumfazi wakwaDosini ngokupheleleyo. Udityaniswe izihlwele zakokwabo nezihlwele zamaDosini zidibene zikule ndlu zizongqina Mfokazungula. Xa ndizowuyeka ndizokuxela into ekuyenzeka kumntu owayesithi ukholiwe wangavumi uba kwenziwe isiko. Wathi xa egqiba ungavumi wenza umtshato indoda lapha eMampondomiseni. Wathi umakoti xa ephuma uba kuthiwa bazoyotshata wavele waqhubeka waquleka apha phantsi wapetyeka wabe wophukile funeka siwe sibhedlele umtshato wabili. Ngoba izihlwele azivumi uba kudlulwe zingakange zidityaniswe. Ngoku zidityanisiwe ngamaDosini, zidityanisiwe ngamaBhayi alapha nawo ebehlele emphelekile kakade. Kwangala mini wowuqala ukuyolobola baqale badibana bona singekho thina. Naba kwaDosini xa wawusithi ndiyacela badibana abakwaDosini. Ungayeki ke Dosini ukuqhuba inkonzo kaThixo uqhube nalo mcimbi wokulungisa izinto zekhaya.